dwi yma eto I amddiffyn grŵp o bobl sy'n cael shit am ddim rheswm. Reit, da ni gyd, probably, wedi dysgu sut I dreifio ar un adeg yn bywyda ni. In some cases 3 times. Fuming. Ac y peth ydy de, mae rhywbeth reit scary, dydy. Reit, so ti'n mynd mewn car fore efo rhywun ti byth di cyfarfod o blaen, iawn? Byth. A ti'n dreifio car ti byth di dreifio o blaen. A ti'n gallu dreifio, so fydd hyn yn reit interesting. Ac os ti'n meddwl amdano fo de, mae car yn actually fatha machine mawr metal ma sy'n mynd yn really fast. Ti'n mynd helpu. Mae'n deud efo yma de bod y average car yn 2 tons. Waw. So paid a hitio neb iawn. Be? Ia. A gobeithio bod yr instructor ddim rhyw fath o psycho neu pervert. A paid a anghofio amdan Covid. 2 meters, cofio. 2 meters, dwi mewn car. Ia, ti'n gallu gweld yna. Paid a anghofio spectol chdi. Ti serious? Yeah, so pan ti'n barod, just pull forward. Pull forward into my ass. I can't do this. Tyd yn ôl, o'n jocio ni. Amser potentially reit stressful. So byddwch yn patient efo ni. Achos dwi'n siarad efo rhywun sydd ddim wedi cael lot o hwyl yn dysgu. Literally, di bod yn trio dysgu ers tua 2015. Dwi'n actually reit dda yn dreifio. Wir. Tro gynta, wedi wneud am wsnosa ond wedi rhedeg allan o bres. Gorau stopio, o'n i'n skint. Ydych chi'n gwybod pa mor drud di dreifio? 50 quid am 2 awr. 50 quid am 2 awr. 50 quid am 2 awr. Yr ail tro, bron iawn amser test. A wedyn, disaster. Mae'r bit yma bach yn intense, ond dwi'n iawn wan iawn. Wedi colli job cael ei dympio, a dim lle I byw, ond... A-OK, wan. Un eiliad iawn. Just angan ffonio therapist. 6 in. 6 out, ie? A rwan, yn 2020, well, 2021, dwi wedi bwcio'r test yn barod, so... Wish me luck. So dwi yma, eto. I wneud another public service announcement. Well, to be fair, mae'n amser reit scary allan ar y lôn na I newbies fel ni. So dwi just yn gofyn I chi bod dipyn mwy. Learn a driver. Does dim bris. Does dim bris. Mond dysgu mae o de. A dipyn llai fel. Hit blind Da ni just yn dysgu. Dyna oll. Fa imagine rwan iawn, plentyn bach yn dosbarth, ne homeschooled. Bo, blwyddyn 34, a rhywun o prifysgol yn just yn dŵad drosodd ac yn. Wyt ti'n serious? 10, dio! Bloody 10! Be wyt ti thick? Basically, yr un peth, dydy. Really, os ti'n meddwl amdano fo, de, yr un peth. Un o'r gwersi gynta ges I oedd, gyn yr instructor ma, a oedd o'n lovely, oedd o'n really nice. Ac o'n I wedi dechrau siarad efo fo, a wedyn oedd o'n dechrau deud stori. Oedd o'n stori amdan i'w hogan ma oedd o'n dysgu. A newydd darfod lesson efo hi oedd o. Rhywbeth amdan hi'n stolio ar i'w roundabouts ma. Newid. Jesus Christ, Catherine, get back in the car. Catherine, please. Catherine! So really, dim just y person sy'n dreifio o ddylia chi meddwl amdan. Mae yna rhywun arall yn y car hefyd, rhywun sy'n dysgu rhywun arall, a rhywun sydd yn just yn gweithio. Busnes nhw dio. Peth ydy de, mond mild inconvenience ydio I chi. Di pawb ddim yn berffaith tro gynta, a dwi basically golden example. 2015. Christ. Anyway, tro nesa da chi tu ôl I learn a driver, patience, iawn. Yn enwedig rhag ofyn.